skilju. Hvað ertu búin að lengi þessu skóla? Í 2 ár. Og hvernig veistu það? Ég taldi, maður þarf þetta satt. Maður býta það. Nei, ekki springa. Ekki springa. Og hvað finnst þér bestu við hann skóla? Mér finnst það ömulegur. Nei, hvað breytast þú? Frábært. Hvað höfðu það? Sitt, það var spennt. Ertu með fyrir smá? Það er að betis. Má ég taka vita með þig? Það er bara smá. Í sambandi við hvað? Bara skólan. Og það er ekki kosningar og svona. Ertu búin að fylgja þetta með þeim? Nei. Ekki? Nei. Og ertu að vinna hérna? Hvað höfðu það? Sjöfum fyrst. Mættu taka vita með þig? Ja. Mættu taka vita með þig? Það ekki? Já. Hvað ertu búin að lengi þessu skóla? Ég er búin að vera í eina tvær annir. Nú, nú. Alla er að halda áfram með það? Já. En það er bara. Hvað breytast þú? Það er almenni breyt. Og hvernig veistu það? Það er ég skan almenni breyt. Það er það gaman? Mjög svo. Flott er, hérna höfum við það. Hann vildi koma viðtalið á þér. Það var mikið. Það er fyrir þá á þér. Hvað? Þegar ég og Viktor erum að byrja með þátt. Þannig... Hvað er viðtalið? Við erum bara á skólan. Hvað ertu bara lengi hér í skólanum? Ekki að þetta er bara sagði, en, ok. Skólan. Hvað er það nú að lengi í skólanum? Herri, ég voru að vera hérna, bara, frá tíndabæk að vera búinn. Tíndabæk að búinn? Já. Hvað breytir þetta? Ég er á almenni. Stof þetta? Já. Er það gaman? Við erum slagast hérna. Takk. Karen, með þú taka vita með þig? Nei. Þú myndir bara flýja þegar ég var ekki, sko. Það var lennið ykkur smokkinn. Nei! Það er mikrofón! Smokkinn? Já. Já, ok. Hvernig fyrst þér í Borgarskóla? Það er gaman. Það er ekki? Jú. Er eitthvað sem þú vilt segja um Borgarskóla? Nei, hefur við fáið fyrir ofið það? Það er sko. Ja, hvað breyðast þá? Nei, áfæri ekki að afkvæða, Hei! Það er tröfla að vita sá sem það er. Það er eitthvað sem þú vilt segja? Það er ekki að koma að taka prófið í útjelni. Hvað höfum við það? Jú. Óló. Lífið sjálft. Hvernig fyrst er í Borgarskóla? Í? Það var að tala mikið frá henn. Hvað er búin að vera lengi hérna? Síðan í ágúst í síðasta ári. Hvað breytast þá? Nokkuð hægt við. Það er ekki fínt? Jú. Ég gerði það eitthvað starfsmannina. Já. Það er maður að það er hár á. Það er þegar þetta. Hvað? Hvað veist þér skemmtilegt á Borgarskóla? Æ, hvað er mjög skemmt. Þú vilja vera þetta lengi eða? Nei, þetta er fyrsta árið mitt. Ná. Ná, hvað breytast þú? Félagsfræði. Það er frábært. Ætlar að halda áfram með það? Nei, ég er ekki alveg viss. Er eitthvað að segja á lókum? Nei, þetta er ekki fínt. Frábært. Hvað höfum við það? Hvað höfum við það? Heyrðu, með þú takk þig í vita? Ég gaf hundi. Þeir eru bara YouTube? Nei, ég veit ekki. 103. Hvað veist þér um Borgarskóla? Ah, hvað veit þið? Það var bara í hérna. Hvað heit þér? Hvað fyrst, hvað breytir það? Við hefðum ekki mátt að sjá. Hvernig fyrst það? Ætti gæti. Þú verður að tala í mikrofónin. Nei. Sem er bara fennir. Ég hef takk þig í þetta. Nei, ég er að það. Það er allt í lagi. Nei. Nei. Hvað breytir þú þá? Farðu með þetta, hefði við því. Nei. Nei, hvað er það? Það er henni. Þú átti ekki eiginlega ekki mikið fyrir það? Nú. Spurðu nokkra lögin geta spurningar. Nei, takk. Hvað er þér um Borgarskóla? Þú lekur. Ég verð, hann að tala við hana. Hvað sagði? Hvað að tala við hana? Þú veit að við taka vitala við þig. Mér líka væri svo gott, ég er á hlaupjörnstof.
Okay. Og ég er að fæða ykkur fyrir þetta brauðið sko. Ég er lýst að brauðið þetta. Hvað þetta? Þetta kant eða? Já, þetta mikil hú. Sælir. Er hann í bóðið vatna? Já, þetta fyrir á stöð 2. Hættur, mætti. Og hvað, og hvernig fyrst þér Borgó? Það bara mjög gaman. Það svo að halda áfram í Borgó eða? Já. Eru takk fyrir. Við erum komnir með 14 mínútur. Hvað ertu búin að vinna hérna lengi? Ég ætlum það. Ætlar hann áfram? Já. Heiði, flott er. Takk hérna. Já. Hvað segir þú? Ég er góð, ég reyndur. Hvað breytist þú á? Náttúrulega. Það verður lengi í borgu við það. Ætlar hann áfram? Nei. Nú erum við það. Stæk. Hvert þarf þetta? Hvert á að fara? MS. MS? Já. Mektar skóli smokkana? Já. Það hefði, takk hérna minn. Já. Hann hafði ekki reynt að segja. Wow, hérna í svona 3 ár. Og ert þú að klára á næsta ári? Ég er að fara að útskrifast núna og svo held ég áfram, já. Allt er í háskóla? Það er pælingin, já. Á að vera læknir? Nei. Allt ekki. Hérðu, takk fyrir. Takk. Af Jenny. Hvað ertu búin að lengi í Borgarskóla? Ok. Ég er að klára annað ári myndi þar nú. Og hvernig veist þú? Það bara fínt sko. Það koma þessi smakur annað þenni. Þú veist þetta er mikrofón. Þetta er bella. Já. Og hún vill ekki vera með þér. Takk svona. Hér að þér. Jæja. Alveg fínur. Nei. Hvað breytir þú á? Almenn með. Hvernig veistu það? Já, ég breyta. En þú? Hvað það spyrir þér? Hvað breytir þú á? Við það eins. Og... Þetta er juicy, maður. Já, er það gaman? Það er úrst að gaman. Hvað breytir þú á? Listafið. Við þurfum öll á mismunandi brautum? Já. Heyrðu, frábært, það var gaman að hitta svona sest lið. Okay. Svo að ég tilbyrði ég veit ekki að allir að fara frá okkur. Interview. Hva? Interview. Interview? Yes. Do you work here? Yes. Do you like it? No. No, you don't like working here? Yes, I like it. Yes. You like the kids who are in school? Yes, okay. Heyrðu, great, thank you. Hvað fjast er það grænan? Það var, þetta er mikrofón. Elko. Takk fyrir. Anna. Búin að vinna henni lengi? Ég er búin að vinna henni lengi? Já. Sem við náum við. Við heyrum ekki í þér. Og hvernig er það? Takk að vita mikrofón það. Hann er lengi búinn. Hvernig var hann ársátturinn? Já, hvernig var ársátturinn? Ársátturinn byrjar ekki eftir 5 daga. Á laugardaginn? Já. Nei, það er sunnudaginn. Heldur það að vera að byrja alveg? Það er ársátturinn yfir henni minni bráðum, eða veist, 22. Óskar! Takk fyrir. Öryggisverðir. Takk fyrir. Hvað er það að tala um smokka? Hverju? Það er kassi. Hvað er það að gera þetta? Hvað sagði? Það er þetta 59 svona. 59. Talar þig í mækin? Nei. Talar þú í mækin? Ég kallar 59 svona. Þetta eru 59 krónur. Það var þú í mæg. Já, hann er að veist. Hvernig var annars að heyri það? Þetta er... Þú mátt það í. Herri, þetta er 1 krónur að sveikta. Takk fyrir. Þetta er 1 krónur. Takk fyrir. Alla, yfirleitt hef ég alltaf haft slökkt á símanum mínum. Ef þeir ákvað það að alltaf slökkt á símanum
kveikt á símanum mínum? Já. Náður þessu? Já, ég náður þessu. Náður þessu? Já, ég náður þessu.